Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ, цыбырӕй нӕ равдысты. 14 азы рацыд 2008 азы 8 августы Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ ӕрцыд, уыдоныл. Уӕд республикӕмӕ ӕрбалӕбурдтой гуырдзиаг лӕгсырдтӕ. Цхинвалы мысынц хӕсты амӕттӕгты. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр. Арвыкомы фӕндагыл та ацӕуӕн нӕй цӕндты аххосӕй. Цӕуыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды? Тынг ӕнцон у, тӕккӕ мын ацы скъолайы цытӕ цӕуы, мӕ зӕрдӕ дзы рухс кӕны, цин кӕны. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ахуырадон уагдӕтты бындурон рацарӕзт. Ӕрыдоны ног кӕнынц ӕртӕ скъолайы. Ныртӕккӕ цы уавӕры сты бӕстыхӕйттӕ, уый тыххӕй радзурдзысты. Абон Хуссар Ирыстоны мысынц, фондз боны хӕсты чи фӕмард, уыдоны. 14 азы размӕ гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ ӕппӕтадӕмон бадзырдты сӕрты ахизгӕйӕ ӕхсӕвыгон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырстой. Фӕнд кодтой сабыр цӕрӕг адӕмы сӕ райгуырӕн зӕххӕй фӕсурын. Ирон адӕм Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысӕй бахъахъхъӕдтой сӕ фыдыуӕзӕг. Знагӕн ныхкъуырд радтой, фӕлӕ дзы фӕмард бирӕ адӕм. Куыд бынӕттон цӕрджытӕй, афтӕ Уӕрӕсейы сабырдзинад тауджытӕ дӕр. Фондз боны дӕргъы цыд тугкалгӕ хӕст. Фӕстӕдӕр августы кӕрон Уӕрӕсе Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы банымадта хӕдбар паддзахадтыл. Уыцы цаутӕ никуы ферох уыдзысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цхинвалы мысӕн мадзӕлттӕ райдыдтой знон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы ацыд зӕрдылдарӕн акци. Аргъуантӕ ӕрымысыдысты хӕсты амӕттӕгты. Национ музейы та байгом къамты равдыст «Бузныг Уӕрӕсе», зӕгъгӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ адарддӕр кодтой музей Сожженных душ-ы Тъбеты. Цӕгат Ирыстоны номӕй Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ацыд делегаци. Йӕ сӕргъы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны президентимӕ. Гаглойты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстойнаг ӕфсымӕртӕ кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууынц, уый уӕлдай зынаргъ у. Мы помним и ценим, что наши северные братья в самые тяжелые времена и в радостные моменты всегда были рядом, мы всегда чувствовали плечо наших братьев. И сегодня очень благодарны, что приехали и сегодня находитесь рядом с нами. Алексей Мачнев фӕнысан кодта Хуссар Ирыстоны историйы 2008 азы цы фыдӕвзарӕн бонтӕ скодтой, уыдон хъуыдыйаг сты ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Этот день, он памятен был, есть и будет. Я помню, как в Республике Северная Осетия Алания вся республика, буквально от мала до велика, были включены в эти процессы. Люди приносили то, что могли, какие-то вещи, встречали близких, родственников, встречали просто людей, помогали. Это одна семья, это один народ, и так должно быть и так есть. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕрвылазон акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Мӕскуы, Абхази ӕмӕ Италийы горӕтты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстады регионалон управленийы разамонӕг Тыбылты Алан фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, низ апарахат ӕппӕт кары адӕмы хсӕн. Уый хыгъд, ковидӕй рынчынтӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ нӕ фӕфылдӕр сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ рынчындӕтты коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынц 59 адӕймаджы. Тебиаты Сослан ма фӕнысан кодта, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны туаггуыры станцӕ кӕй скусдзӕн дыууын дыккӕгӕм августы онг. Ӕрыдоны ӕмӕ Мӕздӕджы та мӕйы кӕронмӕ. Ивгъуыд суткӕйы дӕргъы Уӕллаг Ларсы таможнӕйы уылты дыууӕрдӕм дӕр ацыд 4500 хӕдтулгӕйы бӕрц. Уый вице-премьер Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, контролон-уадзӕн пунктӕн йӕ хъомысӕй фараст хатты фылдӕр у. Арӕныл ахизынмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2000 хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Пропускная способность довольно-таки приличная, она увеличена. Это уже результат совместной работы, открытия современного пункта пропуска. Хочу обратить внимание главы АМС города Владикавказа и района совместно с Минздравом предоставить всю необходимую помощь, если она будет нужна. Что все те, кто пересекают границу нашей республики и находятся на территории республики, были в комфорте. Атон ӕмбырды рӕстӕгмӕ премьер фӕндаггон хӕдзарады комитетӕн бабар кодта, Беслӕнмӕ изӕрыгон ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕ фӕфаг кӕны, ууыл бакусын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, маршрутӕн хъӕуы уӕлӕмхасӕн автобустӕ рахай кӕнын. Уымӕй уӕлдай Дзанайты Барис районты сӕргълӕуджытӕм ӕмӕ министрадты разамонджытӕм фӕсидт, цӕмӕй 2002 ныртыккӕгӕм азмӕ бюджет снысан кӕныныл бӕстонӕй кусын райдайой. Идет формирование бюджета на 2023 год. Еще раз прошу всех проработать взвешенно, проанализировать все наши мероприятия, которые должны реализовываться на территории республики и представить Минфин нашей республики, чтобы не было недоразумений. 2024 азы кӕронмӕ республикӕйы базилдзысты 66 скъоламӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Иуӕй-иуты дзы бындурон рацарӕзт уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайы. Бӕстыхай сног кӕндзысты фыццӕгӕм сентябрмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. И во время бокового дождя вода протекала сквозь окна на пол. И первые несколько досок пола сгнили. Иннӕ фӕйнӕджытӕ та ахуырдзауты бын хъыррыстгӕнгӕйӕ ныссӕттынвонг уыдысты. Переменӕты скъоладзауты фӕдыл хъуыдис кӕсын, цӕмӕй сӕ къах ма скъуырой ӕмӕ сӕхи ма ныццӕвой. Уый тыххӕй нын радзырдта скъолайы директор Адырхаты Зӕлинӕ. Наша школа была построена в 1963 году. И с тех пор капитального ремонта в школе никогда не было. Конечно, за такое длительное время школьная кровля прохудилась, оконные рамы, полы, дверные перекрытия. Конечно, все это пришло уже в негодность. Рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы рацарӕзт райдыдта майы райдиан. Ахуырты рӕстӕг дӕр цыдӕр дзауматӕ хӕссын райдыдтой. Ныртӕккӕ дзы ӕххӕстӕй баивтой бӕстыхайы сӕр, мидӕггаг куыстытӕ дӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ кӕронмӕ фесты. Хъӕдын фӕйнӕджыты бӕсты та пъолыл байтыдтой керамогранит, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нырыккон кусӕнгарзмӕ. Наша столовая будет оборудована по новейшему слову техники. Будут новые печи, пароконвектор МАТ будет, будет переоборудован наш моечный цех. Полностью вся столовая будет соответствовать всем нормам. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц ныййарджытӕ дӕр. Бирӕтӕ дзы сӕхӕдӕг ам ахуыр кодтой, зӕгъынц, зӕгъгӕ, раздӕр аивгӕнӕн куыстытӕ цыдысты хи хъарутӕ ӕмӕ хардзӕй. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы хъуыддаг уыдис зындӕр. Ныййарджытӕ бахӕссынц сӕхи фиппаинӕгтӕ, специалисттӕ та сӕм сӕ хъус ӕрдарынц. Мӕхӕдӕг дӕр ацы скъолайы ахуыр кодтон, ӕмӕ мын тынг ӕнцон у, ныртӕккӕ мын ацы скъолайы цытӕ цӕуы, мӕ зӕрдӕ дзы рухс кӕны, цин кӕны. Мӕ цӕуӕт ахуыр кодтой, мӕ цӕуӕты цӕуӕт уже ахуыр кӕнынц. Ӕртӕккӕ ма ноджы ӕрбацӕудзысты дыууӕ гыццыл сывӕллоны фыццӕгӕм скъоламӕ. Мах цы уавӕрты ахуыр кодтам, уыцы ахуыры бынатмӕ ӕртӕккӕйы ахуыры бынат бынтон ӕндӕрхуызон уыдзӕнис. Уыцы иу рӕстӕг та Ӕрыдоны цалцӕг кӕнынц ӕртӕ скъолайы, кӕронмӕ хъуамӕ фӕуой бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ, ома ног ахуыры азмӕ. Главная задача наша, чтобы дети учились в очном режиме. Рассматриваем соседнюю школу, третью школу, в которой также идет капремонт, но в третьей школе пока не тронута одна рекреация полностью, и в ней возможно обучение детей и третьей школы, и второй школы во вторую смену. То есть мы не рассматриваем обучение детей в дистанционном формате, мы рассматриваем и просчитываем варианты обучения детей района только в очном формате. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны дыууӕ азмӕ базилдзысты 66 скъоламӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гимнази «Диалог»-ы байгом бӕлвырд зонӕдты сӕрдыгон скъола. Фӕндзӕм ӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн ацыд онлайн-олимпиадӕ. Къуыри дӕргъы скъоладзаутӕ хынцдзысты зын математикон фӕлтӕрӕнтӕ. Ахуыргӕнджытӕ Уӕрӕсейы регионтӕй дӕсны специалисттӕ. Мадзаларазӕг Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центр. Уыимӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕххуысӕй. Сӕйраг хӕс сывӕллӕттӕ сцымыдис кӕнын олимпиадӕмӕ математикӕйы. Ахуыртӕ сын фӕпайда уыдзысты сӕ хъуыдыкӕнынад фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕнахуыр уавӕрты хуыздӕр уынаффӕ рахӕссынмӕ. Это такой вот старт для некоторых, для младших, то есть пятиклашки, это те, кто первый раз в таком мероприятии участвует. Старт в такую вот олимпиадную математику с возможностями показать себя, понять, интересно это или неинтересно, ну и развивать свое, естественно, математическое мышление, интерес к математике как к науке. Хочу сказать, что объясняют все очень хорошо, очень понятно, останавливаются на каждом вопросе ученика. То есть очень важно преподавателям, чтобы все поняли тему очень подробно. Поэтому я уверенно могу сказать, что эта школа очень крутая и полезная. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдтой арӕзтадон къордтӕ. Профилон техникумтӕ ӕмӕ колледжты студенттӕ ӕххуыс кӕнынц специалисттӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ цалцӕг кӕнынмӕ, исынц арӕхстдзинад ӕмӕ мызд. Ахӕм ӕмгуыстады пайдайы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Профессионалон училищейы студенттӕ дыккаг машинӕ уӕгъд кӕнынц хъармгӕнӕн батарейтӕй. Хӕдтулгӕйы дзы ис 200 иуӕджы. Рӕстӕгмӕ уал сӕ сӕвӕрдтой 33 скъолайы спортзалы. Ам цӕуы бындурон цалцӕг. Арӕзтадон къордмӕ бацӕуыны хъуыддаджы Станислав Фомичев бирӕ нӕ хъуыды кодта. Зӕгъы, фидӕны йӕ аразӕджы фӕлтӕрддзинад бахъӕудзӕн, зӕгъгӕ. В основном выгружаем, переносим, бывает поднимаем на этажи. Бывает, говорят, что-то сломать, перфоратором поработать. Наблюдал за малярами, шпаклевщиками, штукатурщиками, плиточниками. Къабазы сусӕгдзинӕдтӕ фынддӕсӕм скъолайы кусгӕйӕ базыдта Санахъоты Леуан дӕр. Ӕрыгон специалист ахуыр кӕны арӕзтадон техникумы автомеханикыл. Йе мбалимӕ лӕмбынӕг хъусынц прорабы амынддзинӕдтӕм. Ӕз ӕмхас кӕнын кусджытӕн, стройматериалтӕ сын иу бахӕссын, инструменттӕ, цемент, шпаклевкӕтӕ, штукатуркӕ. Арӕзтадон къорды архайд ӕнцон нӕу. Афойнадыл хъӕугӕ инструмент бадӕттын, ӕрмӕджытӕ ракалын, бырон ныссыгъдӕг кӕнын. Ахӕм ӕххуыс подрядчиктӕн у ахадгӕ. Сӕрдыгон каникулты рӕстӕджы йӕхимӕ хӕс куы райса ахӕм ӕрыгон лӕппу мӕ чызг дӕр ӕмӕ кусынмӕ куы бацӕуой, сын уый бирӕ пайдадӕр у, чем уыцы рӕстӕг арвитой нӕ куыстӕй. Уый сӕ дарддӕр царды мидӕг сын фӕндаг дӕтты, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй кусой, уый. Для них это хороший опыт. Во-первых, материально они ощущают уже себя взрослыми людьми, они могут заработать себе деньги. Ацы аз фыццаг хатт арӕзтадон куыстытыл бафтыдтой техникумты ӕмӕ колледжты студентты. Ӕдӕппӕтӕй 150 адӕймаджы. Ахӕм хъуыды разынд регионы разамонӕг Сергей Меняйломӕ. Около пяти образовательных организаций, которые представили студентов. И, конечно же, возможность студентам находиться на строительных площадках повысит компетенции наших детей и их, возможно, готовность, желание дальше связать свое будущее с той профессией, которую они выбрали. А уже сегодня детям оплачивается, студентам наших, их пребывание на стройплощадках, это в среднем около 1200 рублей. Фӕнд кӕнынц студентты мызд фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Куыстдӕттыны комитетимӕ уый бакӕнын уыдзӕн ӕнцондӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уыцы фарстайыл кусынц. Брытъиаты Феликс, Цӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. 60 адӕймаджы Цӕгат Ирыстонӕй архайдзӕн фӕсивӕдон форум Машук. Цӕудзӕн 13 ӕмӕ 27 августы онг. Уыдзӕн ӕртӕ фӕлтӕрӕй арӕзт. Проект рахызт федералон ӕмвӕзадмӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ баст уыдзысты Уӕрӕсейы культурон бынты аз кӕй снысан кодтой, уыимӕ. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй 500 адӕймаджы равӕрдзысты сӕ проекттӕ алы номинациты. Се хсӕн патриотизм, бархиондзинад, сфӕлдыстадон хъӕппӕристӕ ӕмӕ ӕнгом бинонты ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынад. Помимо того, то, что у нас на форуме присутствует образовательная программа, которая является обязательной для каждого участника, также есть и всероссийский конкурс молодежных проектов среди физических лиц, где каждый присутствующий участник на мероприятии может подать заявку и выиграть грант в размере до 1,5 миллиона рублей. Я уже реализую проект на данный момент. Он называется «Клуб интеллектуалов и любителей книг Нарт». И вот в ходе реализации я обратила внимание на то, что наша молодежь не читает осетинских авторов. И вот я решила создать новый проект, где мы будем рассказывать в видеоинтервью о авторах литературных, осетинских именно, и о их произведениях, о какой-то культурной ценности этих произведений. И привлекать мы будем к этому экспертов, это педагоги филфака СОГУ и научные руководители СОИКСИ. Уыд нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Нӕ ног фембӕлдмӕ.